Мин комсомолтан үүммүт киһибин. Ол туһунан ити интэриниэккэ уонна хаһыаттарга статья суруйан турабын. Ол тахсыбытын тахсыбатаҕын булбатым. Онтон интэриниэт кэмигэр 120 киһи аахпыт, уонча киһи хайҕаабыт этэ. Комсомолга хайдах үүммүккүнүй диир буоллаххытына, онтон хайдан үүнэн сайдан үлэһит буолбуккунуй диир буоллаххытына да маннык. Мин эрдэ хомсуолга сылдьан культура отдела уопаттыы сылдьан хомсуол чилиэнэ этим. Онтон оройуоммут алта уон Чурапчы оройуонугар холбоон хаалбыта. Ол сүрдээх хомолтолоох, наһаа ыарахан этэ. Онно 615 сыллаахха кулу тутарга Оройуоммут Алексеев диэн Алексеевскай диэн аатынан төннө кэлбитэ. Таатта диэн аатын сотон испиттэрэ. Бу манна кэлиитигэр буоллаҕына, оччотооҕу киинэ бириэмэлэргэ Борисов Егор Егорович орто оскуола Ытык Күөлгэ дириэктэр уонна Чурапчы уполномоченная партия райкомун Республикаҕа оҥорбут Оттойо Гаврил Иванович уонна Тааттинскай сельскэй совет председателэ Винокуров Федор Иванович бөлөхтөөннөр, күүскэ туруорсаннар, сир-сир аайы уруйаннар, подпись буолан хомуйаннар, Оройуон 1965 сыллаахха кулун тутарга төннөн кэлбитэ. Ол кэлбитин кэннэ партия райкома диэн Россия исполкома диэн тэриллибиттэрэ уонна биирдиилээн тэрилтэлэр кэйэтэлээн барбыттара. Ити бириэмэҕэ партия райкомун идеология сэкирэтээринэн Сысолятин Геннадий Михайлович диэн баар этэ уонна Гаврил Иванович Карьера отдел этэ уонна Макаров Михаил Иванович диэн Михайлович төрүттээхигэр Сибирь спортком председателэ. Онон Сибирь спортком председателэ Михаил Николаевич миигин Киносекка дириэктэринэн ол диэбит онно сөбүлээн үлэлээбитим. Ону Геннадий Михайлович ыҥыран ылан баран бу хаҥа тэриллибит оройуоҥҥа Өлөөн киинигэр бары тэрилтэлэр билигин киһини ахсаана аҕыйах онон түмүллэн биир комсомольскай тэрилтэн тэрийэбит диэн кэлиилээх буолуоҕа биэрдэ тахса кэллээх буолуо диэн ону сэкирэтээр оҥороммут мунньахха киллэрээр турабыт диэн ону мин сөбүлэспитим онтон ыла дьэ бу дьону өттө үлэҕэ производство тэрийиигэ маннык бырааһынньыктары атаарыыга мин уоххутуран үлэлээн киирэн барбытым 5 сыл курдук үлэлээбитим кэннэ Миигин Геннадий Михайлович ыҥыран баран партийнай үөрэххэ бар диэбитэ, партийнай үөрэҕи кэлэн баран Тубакка 20 сыл устата дириэктэринэн үлэлээбитим. Ону бу хомсомуолтан үлэммин мин улахан Уһук өттүгэр хаалыылаах комбинаты икки үстэн тахха үс биэртэн тахха үлэһиттээх 36 киһиттэн үс биэртэн тахха үлэһиттээх тэрилтэни тэрийэн үлэлээн кэлбитим. Онон бу хомсомуол биир иитэн тэрээһиннээх дьону түмэргэ үөрэнэммит, производство тэрийэргэ үөрэнэн бу хомсомуолтан иитиллэн тахсар бочуоттааҕы уордьаны ылыахпар дылы улуус бочуоттааҕа ытык бочуоттаах буолуохпар дылы бу хомсомуол үөрэтэр диэн испэр махтана саныыбын. Онон бу хомсомуол үгүс сааһын чиэстиирбит, биһиги барыбыт дьолбут. Инники маннык өттүгэр маннык хомсомуолу эдэр ыччаты түмэр, үлэҕэ уоппукка үөрэтэр, биир түмсүүлээх ханнык эрэ тэрилтэ баар буолара эбитэ буоллар, наһаа бэрт этэ. Бу хомсомуол диэн урукку өттүгэр баһылаан-көһүлээн, арааны тутуулары барытын хомсомуолга итэҕэйэр кэмнэрэ этэ. Ити тимир суол тутуутун, саҥа куоракка тутууларын, онтон да атыттары. Маннык комсомольскай тэрилтэ курдук билигин оҕолору түмэргэ, иитэргэ, үөрэтэргэ комсомол курдук тэрилтэ наадата тирээн кэллэ быһыылаах. Онон бэйэтэ ыччаттар ол туһунан тохтуоххутун наада буоллаах. Онон өссө Бүгүн Үлэй нэһилиэгин олохтоохторо маннык түмсэн, бу маннык кэпсэтэргин ипсэтэргин наһаа үчүгэй. Итини анекдот курдук биир уолу кэпсиэхпин сөп. 1998 сыллаахха массыына тыраахтарнай станциятыгар буопаттыы ырыттахпына, хас да министиэристибэтигэр онно массыына тыраахтарнай станция баазата баар этэ, онно кэлэн түһэр этибит. Онно холоордохпуна киэһэ аһыы олордохпуна биир Уус Алдан киһитэ киирэн кэлбитэ. Ол ким аатын суолун сыттый. Ол киһи миигин очуога диэн буоллаабыта. Дьэ кырдьаҕас саастаах ийэтэ уонна туоһуласпыта бу ханна хааннаах ирдэр күннээх сылдьар киһини диэбитин мин Таатта улууһун истибэт нэһилиэгэ диэн эттэҕим. Ол диэбиппин диэбэккэ мин Таатта дьонугар отур-отур сылдьабын. Ол гынан баран истибэт нэһилиэгэ диэн баары билбэт этим. Дьэ, киһи мунчаарда. Уһук киһини үрэ хаайда, тутуспут, билэппэппин. Отаасыатта сонун тараны хостообутун аһыы олорон киимэттик кэбэри турбат этэ. Тоҕо? Оттон истибэт Бэйэтин баар ола билбэт этим. Ханна баар Уонна ыйытта, Дүлэй нэһилиэги иппэтэ киһи баҕар Оннук Дүлэйдэн аатын түһэр аастан ааттыан араас өйдөбүлү биэриэн сөп эбит диэн. Онон ити киһи истибэт нэһилиэгэ диэни урут толкуйдуубут эбитэ буолуо. Ол гынан баран дьоҥҥо сэргэҕэ ыйыттахтарына инньэ диэбэппит үөрэммит. Онон Дүлэй нэһилиэгин ыччаттарын уонна манна түмсүгүт бары дьоннорун бука барыгытын култуура сүүс сааһынан өссө төгүл таартыйдык көҕүлээн. Онно үлэ бары туһунан ох сааны миэхэ оннук туох Мата бырааттаахпын Дмитрий Костюкунович онон Бурчайдар үлэттэн көмүллэр. Өссө төгүл омсуга сүүс сааһын уһунунай салгыыбыт. Бука барыгыт доруобай буолун, дьоллоох буолун, үөрэнин, үлэлээн, айан тутун. Я манна барытын көстө билии апсиир. Бу куоракка киирэн олорон бараммыт Тугу буох буолан уһанарынан дьарыктанабын. Онно сиэннэрбэр, оҕолорбор аналыгар сахалыы остуол, корон, ол күнүгэр ити бырааппар Дмитрий Костогоновичка миэбэлин барытын хааччыйдым дии саныыбын. Онон биэрдим сахалыы атахтаах остуол, орон, лоппоос, уонна барыта миэрэ ойуулаах бичиктээх. Аны бу арыычча эдэр эрдэхпинэ куоракка сугун олордохторо бу үлэбит киһи ону киин центральнай уокурукка ветераннар нэһилиэктин солбуйар үрдээтин үлэлээн кэлбит. Онно хас даҕаны грамоталаахпын, махтал оруктаахпын, хачча премиялаахпын. Онон куоракка даҕаны бэйэм кылааспын Кыйдыбыт диэн олоро хаалбакка, дьон норуот туһугар, бэйэҕэ тустуугар, доруобайдык ыйдыгын туһугар үлэлээн-хамсаан. Онон мин уһанабын, харахпынан улахан мөлтөөхпүн. Ол гынан баран ситиир аҕабын бүөппүн бахсын Ону ситиирим бэрт буолан быһыылаатын илиим иминэн курдук билигин уһанабын. Конечно, ол көрбөт испэттиһинэн кыра дьиппиэктэрдээх буолуо буолан баран наһаа улахан дьиппиэк тахсыбат. Онон бу уһаныы диэн эмиэ биир суол искусство, творчество. Онон эһэ кырдьыбыт, сааһырдыбыт диэн олорон туруман, ыһытыман, олоруман, күүскэ үлэлээн, айын тутун. Бука барыга болхойон истибит киһи барха махтал буолуохтун.